Los dos momentos más importantes y emocionantes de los ríos son al nacer, cuando el agua sale de las entrañas de la tierra y se asoma al mundo de la luz y de la vida. Sus aguas transcurren cantarinas como si estuvieran contentas de viajar y saltar por la tierra. El otro es el definitivo, el momento en que se encuentra con la madre océana y une sus aguas en mansa disolución. Los ríos arrastran en su paso tierra, arena y materia orgánica, que a veces se acumulan formando un delta como el del Ebro, que visto desde el aire sobresale de la costa. Esto sucede cuando la placa continental está cerca de la superficie. El caso contrario es cuando la costa es profunda y el río ha excavado una profunda grieta en la tierra, generalmente desde la época glaciar, cuando los hielos socavaron la roca. Entonces, la mar penetra en la desembocadura. Al estar ésta a un nivel inferior se introduce, mezclando sus aguas salinas con la dulce de los ríos. A estos lugares se le llaman rías. Tienen una vida muy activa, ya que permiten la subsistencia de animales marinos y de agua dulce. El hombre lo sabe desde muy antiguo, buscando en sus aguas el sustento. Así se viene haciendo en las rías gallegas desde tiempo inmemorial, como lo demuestran los antiguos concheros, vertederos de las Citanias celtas, donde se tiraban restos de conchas y pescado, acumulándose a veces siglo tras siglo, hasta crear verdaderas montañas de restos donde se puede averiguar bastantes aspectos de su vida. Uno de los poblados de esa época, mejor conservados, se encuentra en la desembocadura del Miño, en La Guardia, en el monte de Santa Tecla, desde donde se divisa un espectacular panorama y en aquella época la aproximación de cualquier enemigo. Garcita, guapa, ¿dónde estás? Garcita. Es preciosa, elegante, distinguida, mi pareja perfecta. Se acabaron la fiesta, Rocío divino. Rocío divino, se acabaron la fiesta, Rocío divino. Se acabaron la fiesta, Rocío divino. Rocío divino, y yo salí llorando por el camino, y yo salí llorando por el camino. Y me sacaba la medalla del pecho, y me sacaba la medalla del pecho y la besaba. ¡Dale, qué cosa más bonita, España! Pajarillo del aire, blanca carreta. Blanca carreta, pajarillo del aire, blanca carreta. Pajarillo del aire, blanca carreta. Blanca carreta, en carroza de plata viene mi reina. En carroza de plata viene mi reina. Traele flores a la blanca paloma, traele flores a la blanca paloma de mi amores. Algo se pierde en el alma cuando una garza se va. No te vayas todavía, no te vayas, por favor. No te vayas todavía. ¡Que no te vayas, leñe! Otra posibilidad son las marismas, que en el Guadalquivir tienen un hermoso ejemplo, en el Parque Nacional de Doñana.
Estas zonas pantanosas se crearon de forma parecida a los deltas, con una variante, que el mar también aporta arena, haciendo una barrera que permite que los aportes de tierra del río se vayan colmatando, tanto que en menos de 2000 años le ganó al mar unos 2 kilómetros. Se averiguó al encontrar un puerto romano a 2 kilómetros de la desembocadura. Se ha ido rellenando por completo, estrechando la desembocadura, obligando al río a que se divida en numerosos ramales que alimentan lagunas y pantanos donde vive una vegetación especial, según sea el agua, salada o dulce. Por ello, flora y fauna forman un variado conjunto, como un mosaico de vida. Las lagunas de agua salada quedaron prisioneras por la tierra y la arena que fue aportando el mar. Si se desecan, la sal queda en el suelo y con las lluvias aflora de nuevo. Por tanto, pocas plantas pueden vivir en estos lugares. Las llamadas zonas húmedas son muy importantes para la vida. En ellas se refugian numerosas especies que no tienen posibilidades de subsistencia. Las aves, al encontrar fácil alimento, se instalan en la zona a anidar por miles. En la actualidad, el Parque Nacional de Doñana está en serio peligro por obras que se han hecho de canalización y de secado de áreas próximas, creando una catástrofe que ahora cuesta mucho dinero reparar, manteniendo de manera artificial zonas que se alimentaban con agua de forma natural. Cuando el hombre decide cambiar la naturaleza, generalmente logra desastres ecológicos difícilmente reparables una vez hecho el mal. La casita esta que veis aquí detrás es el Palacio del Acebrón. En él hay un museo interesantísimo que os recomiendo a todos que visitéis cuando vengáis a Doñana. Hay cosas muy interesantes que describen la marisma y toda la historia de Doñana. Este es el tesoro tarteso de Asta Recia, de las marismas de las mesas de Asta. Es una muestra del preciosismo cultural al que llegaron estos pueblos. Aquí vemos un mapa que nos muestra las zonas del mundo donde hay barcos hundidos con posibles tesoros,
Como puede comprobarse, la zona de la desembocadura del Guadalquivir es la de mayor índice de hundimientos. ¿Cuántos tesoros ocultos nos deparan sus arenas? Se está preparando un plan de rescate de estos barcos. En este otro mapa apreciamos que cada círculo marca un barco hundido en 100 años, de 1550 a 1650. Como puede apreciarse, los accidentes en la barra de arenas de Sanlúcar eran muy frecuentes. El mapa de las marismas del Guadalquivir nos muestran las zonas descubiertas por Schulten, donde se marca en rosa la hipotética isla de Tartessos, que se supone desaparecida bajo las aguas. Las nuevas investigaciones apuntan a que la isla en cuestión estaba en esta área. En este plano podemos observar los asentamientos romanos que el célebre investigador Schulten encontró en el Cerro del Trigo en Doñana, cuando buscaba el emplazamiento de Tartessos en la zona. El plano reproduce la situación de algunos enterramientos romanos de los que Schulten encontró en el Cerro del Trigo. Esta vista aérea recoge dos momentos de la historia de las marismas. Nefasto el moderno. Vemos las obras que yugulan el aporte de agua a las marismas. La vista aérea de las chozas marismeñas nos permite apreciar claramente la ubicación del poblado. Un experto encontró el posible enterramiento de un barco antiguo, tal vez vikingo. Se han encontrado restos de estos habitantes nórdicos que venían a robar alimentos y mujeres a Doñana. Estamos en una de las zonas más interesantes del Parque de Doñana, donde aquí hay una vieja historia y tradición que está escrita entre las arenas de esta zona. Aquí se ha escrito la historia de los Tartessos, un viejo pueblo ibérico de Andalucía, del cual se sabe muy poco, pero se han encontrado restos en esta zona. Esta zona, en la actualidad, conserva casi las mismas características que antaño y posiblemente Encarna, nuestra amiga que nos acompaña en estas chozas marismeñas, sea un descendiente de estos primitivos habitantes de Andalucía. Encarni, ¿tú qué prefieres? ¿Vivir aquí o en Almonte o en cualquier pueblo de los de alrededor? Yo aquí, donde me he criado. Porque yo siempre me he criado, desde que nací he estado aquí y lo que quiero es estar aquí. Porque voy al pueblo 2 o 3 días y estoy deseando de venirme para acá. ¿Se encuentran más libres? Sí. Y los niños pues me pasa igual. Estoy deseando porque es que así vamos, que me tienen loca y digo, venga, para el coto. Y lo que quiero es estar aquí en el coto con los niños y los niños les pasan igual. Aquí nada más que quieren estar. Te has criado aquí desde pequeñita, claro. Desde pequeña, desde que nací. ¿Y te has casado aquí? Sí, me he casado y he seguido aquí. ¿A qué edad te casaste? A los 16 años. Sí. ¿Y tu marido siempre ha vivido también aquí? También. ¿También? Tus padres y tus abuelos también. ¿Qué es lo que hacéis durante el día? Pues yo aquí con el trabajo de la casa y los niños. Mi marido está trabajando de bosque, damos en esto de los fuegos, de bosque forestal, no sé cómo le dicen a eso. ¿El trabajo es duro en estos sitios? ¿O No, lo es notas? regular. No es trabajo de decir duro. ¿Y a los niños les gusta estar aquí? Sí que les gusta mucho. Pasa que en realidad tampoco conocen otro sitio, ¿no? Siempre se han Ellos criado se han aquí, criado así es aquí que, y claro, aquí lo que quieren es estar. lógico. Pero van a la escuela, claro. Sí que van a la escuela, lo tengo en San Lucas las dos grandes, porque el otro no lo tengo. Tengo a las dos mayores, las tengo internas porque aquí como no hay escuela, pues lo tengo que tener internas. ¿Y ellos dónde prefieren estar, en Sanlúcar o aquí? Aquí,
Están deseando de coger las vacaciones para venirse para acá. Se sienten más libres aquí que en Sanlúcar, ¿no? Sí, se sienten más libres aquí. Ahora, lo que yo he visto es que tenéis televisor, ¿eh? Sí, lo Tenéis tenemos. televisor. En los ratos, en los tiempos libres, ven el televisor. A la tele. Claro. ¿Y qué, os gusta la tele? Sí que nos gusta. Es una de las distracciones que Eso es lo tenéis que aquí, tenemos ¿verdad? aquí, la tele. Nos preguntaremos qué hacen estas jaulas dentro de un parque nacional. Se trata de algo muy interesante. Aquí se están reproduciendo aves en peligro de extinción, como el malvasía, un pato sumamente raro del cual había en toda la península ibérica unos 40 individuos tan solo hace pocos años. Los machos tienen la cabeza blanca y el pico azulado, mientras que las hembras la tienen más oscura. Actualmente la población aumentó a unos 200, entre los cuales se cuentan los 17 ejemplares nacidos en estos jaulones. Hemos de felicitar al biólogo Pablo Pereira y al director conservador del parque, ingeniero de montes Ramón Coronado, quienes han propiciado la reproducción de este rarísimo pato buceador, cuya característica más destacable es llevar la cola levantada. Esperamos que pronto comenzarán a soltar ejemplares. Ponen tan solo 8 huevos, grandes para su tamaño. Pesan 100 gramos cada uno. Son de costumbres solitarias y perezosos para volar. Por tanto, es presa fácil para los cazadores. Otra especie convive con ellos en estas jaulas. Es la rara y hermosa cerceta pardilla, el pato más claro y jaspeado. También han logrado su reproducción. Los primeros en conseguirlo fueron los ingleses en 1984. Actualmente se calcula la población española en unas 50 parejas. Se tiene el dato curioso que hace 10 años no crió en España. Esperemos que muy pronto se pueda repoblar con ellos todos los lugares donde otrora fueron más comunes. Hola, amigos. Hoy vamos a hablar un poco de las desembocaduras. De las desembocaduras desde el punto de vista médico o de algo relacionado con ello. El agua fría del río en estos lugares choca contra el agua de mar a otra temperatura y con una concentración diferente, como es la de la sal. Este cambio de temperatura, este cambio de concentración va a producir una serie de fenómenos naturales como son los remolinos o como son las arenas movedizas. Los remolinos ya sabéis lo que son, seguramente lo habéis oído más de una vez. El agua gira alrededor de un eje de aire e impulsa lo que hay en superficie hacia profundidad. Las arenas movedizas se producen porque existen dos corrientes de agua, una por debajo de la arena y otra por encima, dejando una zona en forma de sándwich, una arena poco densa que al ser pisada introduce dentro el peso del algo, en este caso de la persona que pisa en ella. Hay que tener cuidado por obvias razones. El remolino os puede producir un cambio en la intención que tengáis al ir nadando y las arenas movedizas os pueden producir un buen susto. En nuestro país no suele haber remolinos ni arenas movedizas de gran intensidad, pero es conveniente que cada vez que os acerquéis a una desembocadura tengáis presente esto. Los lugareños de la zona saben perfectamente si hay o no hay arenas movedizas y remolinos. Pero hay algo más importante en las aguas del río que está terminando ya en el mar. Algún mensaje que unas veces es visible y otras veces es invisible dentro de su lecho. Esta niña lo está haciendo verdaderamente fatal. Y lo está haciendo mal porque está
llenando la cantimplora con agua de desembocadura. La desembocadura ha arrastrado a través de toda la vida del río microbios, detritus, descargos de ciudades, de fábricas, y el agua está en muy malas condiciones para beber. Una de las infecciones más características que se producen aquí son las fiebres tifoideas o incluso la poliomielitis, además de otro tipo de infecciones intestinales o del estómago que no son tan importantes. El síntoma común en todas estas es la fiebre, una fiebre que a veces comienza de repente, otras veces anunciándose con escalofríos, y según van subiendo los escalofríos, va subiendo la fiebre. No debéis de tener demasiado miedo a la fiebre, porque la fiebre es un síntoma de lo que está sucediendo en el organismo. El organismo se está preparando para defenderse contra lo que ha acaecido en su estómago y en su sangre, y aumenta a través de un sistema de alarma que tenemos en el cerebro la temperatura. Pero a veces quien se aprovecha más de esta fiebre también son los microbios. Entonces, este sistema de autodefensa se puede convertir en contra de nosotros en algo que nos puede dañar. La fiebre no le demos mucha importancia. Le demos más importancia en cualquier caso a esta, llamémosle, distracción de nuestra amiguita que ha cargado una cantimplora para beber agua sin darse cuenta de las complicaciones tan grandes que puede traer esta acción. Fiebres tifoideas, fiebres por un animalito que se llama coli y lo más grave, incluso poliomielitis. No olvidaros. Hoy estoy con Locutito Panda para daros una mala noticia. Las zonas húmedas españolas están en grave peligro. En las tablas de Daimiel y el Parque Nacional de Doñana han muerto miles de aves envenenadas. Estas pérdidas de vidas son irreparables e innecesarias. Demuestran una vez más que cuando el hombre interviene sin control y desconocimiento, causan verdaderas catástrofes frecuentemente irreversibles. Es una lección más que debemos aprender. Recientemente se ha declarado zona protegida la laguna de Aguilar de la Frontera, en la provincia de Córdoba. El pato malvasía es una de las especies más raras y escasas que habita no solamente en la península ibérica, sino en todo el mundo. Su restringida distribución geográfica, su escaso número de huevos, ya que los ponen muy grandes, y los numerosos enemigos naturales, entre los que evidentemente destaca el hombre, han hecho de esta especie una reliquia viva, cuyo macho, de pico azulado y cara blanca, se acerca a la hembra en un acto de belleza sin igual, que resume la esperanza de continuidad de una hermosa y rara especie. La tarde ya va cayendo sobre el monte encandilao y por la sombra del coto van persiguiendo un venao. Callarse, por Dios, callarse, callarse y no hacer ruido, que no se enteren los guardas que están en el caserío. Rompiendo el calabozo, rompiendo la maleza del olivo, el guarda que va siguiendo las pisadas de un furtivo que se pierde en coto adentro. ¡Vámonos!